An bhfuil anmhaithe beaga plaisteacha agah. Tá rua a gomsa agus gráineog beag. Agus tá mé géirí Bosca Spraoi a chruthú daoibh le bheith spraoin. Tás buna mé díobse chun is ceanna dhéanamh freisin. An chéad dá rud atá tastal ná bosca ó do chud bhricfásta le flappa dheartha amach as mar seo. Agus ring paint. Tá muid chun an paint úsáid leis an taobh stiad an bhosca a bhaisiú. Bhór an seo tá mé chun an spéir a dhéanamh. Agus an sin rint crín, agus an seo beidh an talamh. Tá mé a géirí go mé an cuma gur chaoi beag atá ann nó foríis beag, mar sin an gnáthóg ina bheith mo chara an rua agus an gráineog. Tás nói mé leis an spéir a féintáil. An sin banna mé trial as beidir slíomh nó cnoc beag a chruthú sa chúra. Agus rint crín. Nuair atá an cúnar déanta, is féidir linn an talamh a dhéanamh. Bhíonn talamh an arís go minic domhan agus ildáte le puiteach agus seanna duilleoga. So, banna mé trial as rud ag an mar sin a chruthú. Beidir go mbeadh luch beag go deas le haine hanmhaithe an is gur féidir le deocha áil. Fad is atá an paint ag trimú, is féidir leat a dul amach sa ghairdín agus rudaí a bhailiú le chur isteach i do Bosca Spraoi, cosú le fhíseán, duilleoga spéisiúla, burcíní, agus plandaí beaga, tá clocha go maith freisin. Téimeach agus bheith céir is féidir leata a bhailiú. Nuair atá sé maisithe ná din darmid na hanmhaithe chur isteach. Beidir gur féidir leata do bhosca héin a chruthú bunathe ar na hanmhaithe atá agat sa sáile. Beidir gur bosca artach a bheith ann, nó bosca atá sa dofar, nó fiú bosca ferrama. Ban trial as.